Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. May thla ni 17, 2000 kum 20 kum ruk, Zarhpi ni, Bawi Jesuh Khrih vancung a kainak puai. A voikhatnak Baibal. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pakhat in 11. Ka dawtmi Theophilus, ka cauk hmasa u ah khan Jesuh nih rianṭuan hram aa thawk ri in vancung i lak a si ni tiang a tuahmi thil vialte le a cawnpiaknak vialte kha ka ṭial. Vancung i a kal hlanah khan a lamkaltu caah a thimmi hna kha Thiang Thlarau thawngin a cawnpiak hna. A thih hnuah ni 40 chung an sinah voi tampi a lang i a nung ṭhan hrimhrim ti kha zumh lo awk zeihmanh um loin lam tampi in a langhter. Annih nih amah cu an hmuh i anih nih Pathian Pennak kong kha a ruah hna. Cun an sin i a um lioah khan hi nawlbia hi a pek hna: Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Johan nih cun ti in tipilnak a pek hna. Sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipil pek nan si lai, tiah a ti. Jesuh vancung ah a kai. Jesuh le a lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai, tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti hna. Hi bia a chim dih in an hmuh hngante ah cun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lioah cun puanrang aih in minung pahnih an pawngah cun chikkhatte ah khin an rung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti hna. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal. Efesa a ngan pakhat a hme 17 in 23. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian, a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun aan fimter hna lai i Pathian kha nan sinah a phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Zei ruahchannak hmuh awkah dah aan kawh hna ti le a mi a kamhmi hna a thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam i a zummi hna cung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in hunpiak ko hna seh. Hi kan chung i a ummi ṭhawnnak hi thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si. Khika ah khan vancung uktu vialte hna le nawlngeitu vialte hna le ṭhawnnak vialte hna le bawi vialte hna cungah Khrih cu uktu a si. Hi vawlei le hmailei vawlei zongah khin Khrih cu ṭhawnnak a ngeimi bawi vialte cung bawi a si. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ketang ah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chiah. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si. Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum ah cun a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Matthai a ngan 28 a hme 16 in 20 tiang. Jesuh cu a zultu hna sinah a lang. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i, Vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u: Nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Bawipa vancung kainak puai Ascension of the Lord Matthai a ngan 28 a hme 16 in 20 tiang kan rel hmasak lai. A zultu 11 hna cu Jesuh nih a ra chim cia bangin Galilee peng i a ummi tlang cungah an kai. An hmuh tikah an biak. Sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Cun Jesuh nih a hun nai hna i vancung le vawleicung i nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Nawl kan pekmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in chan dong tiangin kan umpi lai, tiah a ti hna. Khrih Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi u le nau hna, nihin Bawipa vancung kainak puai cu a sunglawi ngaimi a si. Khrih cu vawlei ah thawngṭha bia a chimmi thihnak in a tho ṭhan i mah hnu ah vancung ah a kai. Cu vancung a kai hnu ah zong Thiang Thlarau kha a ra thlah. Cucun Khrih nih biakamnak kha a si. Inin vancung a kai ruangah Jesuh Khrih nih kanmah kha ngakṭah bantuk i a kan chia tak si loin Thiang Thlarau in zungzal a kan umpi ti zong kha nihin ah zum u sih. I Father Walker GZ an timi nunnak te kan zoh lai. I Russia ram ah mah Father pa hi thong a tla. Moscow khuapi ah kha thonginn chungah kum nga chung kha an chia. I mah hnu ah khan Siberian sal hna thongtla hna timi a har biknak hremnak harnak thonginn chungah zong kha kum hra tiang kha an thlah. I thong kha zakua 60 le kum thum kong ah kha Russia thonginn kha a luat i cun a luatnak cu anmah Soviet spies an timi pahnih he kha USA hna nih kha amah he kha an thlen hna. An thlen hna i a ra luak. Hi thong kha zakua 80 le kum li kum ah kha a kum kum 80 kum li ah kha a thi. Hi mah thi lan te ah kha bia an hal. Father Walker, zeiruangah mah tluk harnak inn ah cun na inn khoi zeitindah an ti tiah amah nih a chimmi cu zei bantuk harnak ka tong zongah thong ka tla liopi ah khan Khrih cu Pathian cu keimah sinah um zungzal timi kha ka philh lo a ti. Cucaah Russia ram ah mah tluk a harnak pi ahcun thonginn chungah cu kum saupi dah ka um kho ti kha a chim. God is with me. Pathian sin zumnak ṭhawnnak cu ka philh bal lo ti kha tehte a khan. Cucaah nihin ah kanmah zong Pathian cu a Thiang Thlarau ṭhawnnak i a kan umpi zungzal in philh loin amah he kan um timi kha Khrihfa kan nunnak i khoika paoh kan kalnak zong khoika nunnak kan um zongah Pathian hi kan umpi timi kha Efesa a ngan pakhat a hme 20 chungah kha Pa Pathian ṭhawnnak in Jesuh cu thihnak in a thoter bantukin vancung kainak zong Pathian ṭhawnnak in a kai a ti. Cucu Khrih cu Pathian ṭhawnnak a hmungmi a si. Pathian fa zong si, Pathian zong si, cucu Pathian ṭhawnnak a si. Cucaah kanmah zong Pathian ṭhawnnak kan ngei, Pathian nunnak kan chungah um cu zeizong harnak vialte kan in khawh. Vawlei ah zeitluk bantuk harnak kan in zongah kan tei kho timi kha Khrihfa nih kan zum lai. Tha tein kan ruah lai. Cun lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat chungah You will receive power when the Holy Spirit comes on you a ti. Cucu Thiang Thlarau nan sinah a run ṭum tikah ṭhawnnak nan hmung lai tiah Jesuh nih cu fiang tein kha bia a kan kamh. Cucaah Thiang Thlarau laksawng ṭhawnnak cu zeiti caan ah kan hmung tiah cu baptism kan timi tipil kan in lio le cun confirmation kan timi Thiang Thlarau ṭha kan hmung lio pi ah kha cu thlarau ṭhawnnak pi cu kan nga Cucaah Catholic Bupi nih kan cawnpiaknak chungah tipil kan in lio ah kha biakamnak vialte le cun chiti thiangthunak phuntling thluachuah penak kan hmang tiah Thiang Thlarau cu kan hmuh. Cun Thiang Thlarau thazaang bishop te pawl nih an pek tikah kha mah ka Thiang Thlarau thawnnak pi cu le a thazaang pi cu Khrih ralkap taktak kan sinak kha mah vialte kan nga ni ah khan fiang tein kha kan hmuh. Cucaah Khrih nih bia kan kammi Thiang Thlarau cu nan sinah um lo zungzal lai timi khan hin ah zum chinchin u sih. Cucaah zeitin caan ah ṭhawnnak kan hmung ti ahcun mah Thiang Thlarau ṭhawnnak pi le Thiang Thlarau nunnak pi kha a bia thiang kan rel lio le kan duhnak kha kaltak in Pathian duhnak i kan nun lio pi. Cun amah ruangah hremnak le harnak kan ing lio ah khan tu bantuk kha nunnak chungah khan Khrih cu Thiang Thlarau cu a um taktak timi khan hin ah fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah mithiang hna an nunnak vialte le cun atu kha Russia rampi a thongh tlami father pa kha mah tuk in harnak inn zongah a inn khomi kha Pathian ka sinah um zungzal ti Pathian ka um timi tehte khan bantuk khi Khrih nih Thiang Thlarau nan sinah a ra lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak cu nan hmu lai a kan timi a kan cawnpiakmi vialte kha nihin ah Khrihfami vialte ṭhawnnak pi le nunnak pi a si timi. Cun Bawipa vancung a kai hnuah lamkaltu hna cu nikua chung kha hmanung bi zanrian einak inn khan chungah kha inn kha an khar khomi thla an cam. Nikua chung. Mah nikua chung kha Thiang Thlarau ra ṭumnak kha an hngak i Thiang Thlarau rung ṭummi mah ṭhawnnak pi an ngah hnu ah kha Pathian sungpara lianngannak vialte cu ṭhawnnak pi cu thluachuah an hmuh. Cucaah Bawipa vancung kainak cu kanmah caah cu a biapi ngaimi nunnak le Pathian fa sinak a langhter chinchinnak kha a si. It completes the cycle of incarnation, redemption of glorification mirang nih an ti. Cucu minu a cannak le khamnak kan peknak le sungpra liangngannak vialte a tlingnak caah cu Khrih nih mah vialte kha a in dih a tuah dih. Cucu Khrih sungparnak taktak. Cucaah kan i ruahchanmi nikhat vancung pennak chungah kan lut lai kan timi cu Khrih nih bia kan kam bantuk i Thiang Thlarau ṭhawnnak he a nunmi le Thiang Thlarau kan umpinak thawn nih kan ruahchanmi vialte cu Pathian nih thluachuah kan pek timi kha philh hlah usih. Cucaah Matthai ngan 28 a me 20 chungah I am with you till the end of the time. Vawlei can dong tian i zungzal kan umpi lai tiah Khrih nih bia kan kam. Bawi Jesuh vancung a kainak The Ascension of the Lord a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih vancung a kainak cu Easter zarhpini hnu ni 40nak ah bupi nih puai a rak tuah. Ngaite cu nichuahlei Khrihfabu nih hi puai ngan kha khamhnak asilole cunglei ah hruainak the salvation or the taking up tiah an ti i nitlaklei Khrihfabu nih cun Khrih cu a ṭhawnnak in vancung ah a kai tiangah biapi deuh ah an chiah. Bethany khuate pawng Olive Tlang cu vancung ah a kainak hmun tiah zulh tawnmi pupa phunglam ningin an rak ruahmi a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu zungzal umṭi ding a si caah chikkhat a kan ṭhen tami a si. Vancung a kai laite ah a chimmi bia nih umṭi ding a si caah i ṭhennak kha a langhter. Nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai. Matthai a ngan 28 a hme 20. Minung sinak pum he a um ti lomi thlarau pum, a thukmi pum he zungzal um dingah a kan ṭhen takmi a si. Umṭi ding caah ṭhennak a si. Thlarau in siseh, Baibal ningin siseh, biak khawhnak ding caah a si. Fale 12 a ngeimi pa pakhat cu a hung tar tikah inn 12 ah voikhat cio in a um tawn. Pakhat pa inn i a um caan ah a tonmi inn 11 ah ka um lo tiah a ruah. An pa a thih tikah an pa hi an zapi he aa naih deuh tiin an ruah. Jesuh Khrih hi a pum in va um rih seh law amah umnak lawngah khan an lung a um cio lai i a sin kal ding lawng an i zuam cio hnga. Asinain vancung a kai hnuah zultu kip an pawngah Jesuh a um ko ti hi a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu a hramthawknak caah donghternak a si. Jesuh Khrih cu minung 500 hlei mithmai ah vancung a kai hi a si. Minung sinak in a ṭuan dingmi khamhnak rian aa lim cang ti theihter duh ah vancung a kai hi a si. Asinain cucu mission rianṭuan hramthawknak a si. Khamhnak rian kha zultu hna sinah a peknak a si. Johan a ngan 19 a hme 30. Cucaah nannih cu va kal u law miphun kip kha ka zultu ah va ser hna u. Pa, Fapa, Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Nan sin i ka chimmi dihlak kha an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u, tiin a chimmi cu lamkaltu rian kha a thawkter hnanak a si. A pum in cawnpiaknak caan kha a donghter i thlarau in cawnpiaknak hram a thawknak a si. Jesuh Khrih vancung a kainak cu remh dingah a kai ṭhanmi a si. Kei ka va kal lai i nan ca i ka va timhtuah hnuah ka ra kir ṭhan lai i ka sinah kan lak hna lai, cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. Johan a ngan 14 a hme pathum ah a chimmi bia nih Bawipa Jesuh a Pa inn ah a kir ṭhannak tinhnak kha a langhter. Ka Pa inn chungah cun khaan tampi a um ko tiah a chimmi bia nih kan caah hmun a um ko timi kha a langhter. Johan a ngan 14 a hme pahnih. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha aa kalpi hna, mi kha laksawng a pek hna. Efesa a ngan pali a hme pariat tiah mithiang Paul nih tehte a rak khaan. A thi ciami hna kha vancung ah a lak hna lawng si loin a nungmi ca zong van thluachuah pek awk, Pa sinah zaangfah nawl awk caah vancung a kai hi a si. Cucaah cun amah thawngin Pathian a fukmi hna paoh cu a khamh khawh zungzal ko hna. Bawipa zong anmah ai in Pathian sin zaangfah halpiak zungzal dingin a nung tiah a ṭial. Hebru a ngan pasarih a hme 25. Khrih nih a Pa sin a luhnak cu kan ca i remhpiak awk, tlangtlak in nawlpiak awk caah a si. Khrih cu vancung hrimhrim ah khan a hung lut i kanmah aiawh in Pathian hmaiah khan atu tiang a chuak lengmang ko. Hebru a ngan pakua a hme 24. Jesuh Khrih vancung a kainak cu pek dingah lamhlat a kalmi a si. Sihmanhsehlaw biatak kaan chimh hna, ka kal hi nan caah a ṭha deuh. Zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo. Ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai. Johan a ngan 16 a hme pasarih. Tikhu hna cungah a kaimi cu ruah in sur ṭhan ding caah a si bangin Jesuh vancung a kainak cu Thiang Thlarau ṭumter dingah a si. Paraklete sullam cu bawmtu, tlangtlak piaktu, hnemtu saya tinak sullam a si. Ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna lai i kaan chimhmi vialte hna kha nan lung aan pemter hna lai. Johan a ngan 14 a hme 26 tiah Jesuh nih a cahtak hna bantukin Thiang Thlarau a ṭum hnuah zultu hna cu Jesuh a rak cawnpiaknak vialte kha an lung a rak pem ṭhan. Lamkaltu a ngan pahnih. Jesuh Khrih vancung a kainak cu rat ṭhannak dingah a kir ṭhannak a si. Jesuh vancung a kai tikah minmei pakhat nih Bawipa Jesuh kha a tuam i an mithmuh ah a tlau colh tiah a ṭial. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pakua. Cu minmei cu Pathian huham ṭhawnnak minmei a si. Muihmel aa thlen tikah a ra chuakmi minmei, Baibal hlun chung i Pathian thlam a khuhmi minmei, Israel mi hna kha chun ah naidem a pemi minmei hna he aa khat. Shekinah timi huham minmei a si. Angkerang fual aa hrukmi pahnih cu chikkhatte ah khin an hung dir i, Galilee mi hna, zeicahdah vawlei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai, tiah an ti hna. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 11. Ṭhennak ruangah ngaihchiat awk si loin a rat ṭhan lainak caah lunglawmh awk a si. Cucaah mithiang Luke nih annih zong amah cu an biak hnuah lunglawm tein Jerusalem ah an kir i an caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman, tiah a ti. Luka a ngan 24 a hme 52 in 53 tiang. Vancung a kainak cu a donghnak a si nain a donghnak taktak a si lo, zungzal nunnak hramthawk a langhtermi tu a si deuh. Bethany khua ah vancung a kainak cu Pathian hrimhrim nih a rak thimmi hmun a si. Keimah a ka zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu lai tiah a rak tinak hmun a si. Lazaruh a thih hnu nili a rauh hnu ah a rak thawhternak hmun a si. Hi hmun ah thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih vancung a kainak cu teinak a hmuhnak kha a fianter deuhnak a si. Jesuh Khrih vancung a kainak thawngin kan zumhnak kha a ṭhanchoter deuh. Mithmuhnak in a si lo, zumhnak in karhlan dingah thazaang a kan pek. Korin kuat hnih a ngan panga a hme pasarih. Jesuh Khrih vancung a kainak thawngin kan ruahchannak a ṭhangcho deuh. Lu a simi Jesuh Khrih a kalnak hnulei ah pum a simi kannih hna zong nih kan zulh lai timi ruahchannak cu a rak nung. Galati a ngan pakhat a hme 18. Jesuh Khrih vancung a kainak cu kannih dawtnak kha a ṭhanchoter. Kan caah a nunnak a pek lawng si loin hmun a kan remhpiakmi Pathian kha kan dawt deuh bantukin Pathian sifaknak fakpi in aa zuammi minung pakhat le pakhat chungkhar khat sinak lungthin in dawt deuhnak a kan ngeihter. Marka a ngan 12 a hme 30 in 31. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.